Phasalo kaisa pandani bisingtwi Teliamura Santinagar Shraddhamoyee Vidyapith English Medium School ni kwtal paka nokno phiyogwi rikha amchaini MLA jwk eba haste Bidhan Sabha ni hojakphang Kalyani Saha Roy. Bisi 15 swkang rwngnok swnamnani bagwi sak baithangni thaino rikha Santi Bazar amchaini khoroksa borok. Aboni yagulo bini bumani mungwino rwngnokni mung khlaijakha. Puilao o rwngnok Bangla medium tongmani. Tabuk haste haphangni chaitokma bai tei MLA jwk Kalyani Saha Royni chaitokma bai o rwngnokno English medium khlaijakha. O rwngnokni hamkraini bagwi Bidhan Sabha o kok sakha bo eba kok tisakha bo. Aboni yagulo 2022 bisio hasteni kwcham rwngmontrini chubachu bai o rwngnokni kwtal paka nokno swnamnani yapri naharjakha. Phasalo o kwtal paka nokno phiyogwi rikha Teliamurani MLA jwk eba Tripura Bidhan Sabhani hojakphang Kalyani Saha Roy. যে এই স্কুলটার কি জরাজীর্ণ দশা, এই পরিস্থিতি থেকে আমরা এখনো উত্তরণের রাস্তা খুঁজে পাইনি, যেহেতু কাজগুলো আমরা শুরু করতে পারছি না। তবে এইটুকুই বলতে পারি, আজকে তিনটি ভবন আমরা উদ্বোধন করছি, ঠিক আছে, কিন্তু পুরো বিদ্যালয়ের পরিকাঠামো আমরা ইতিমধ্যেই শুরু করব। আমার সঙ্গে রাজ্য সরকারেরও কথা হয়েছে এবং আমি চাই আমাদের অমর দত্ত স্যার রিটায়ারমেন্টে যাওয়ার আগে তিনি যে আজকে 15 বছর যাবৎ শুধু লিখে যাচ্ছিলেন, তার বিচারটা যেন তিনি পেয়ে যান এবং তার যে স্বপ্ন, এই স্বপ্নটা যেন তিনি নিজে বাস্তবায়িত করে যেতে পারেন। আগামী ডিসেম্বরের মধ্যে একটা অর্থরাশি স্যাংশন করে এই বিদ্যালয়ের যে আমাদের শ্রেণীকক্ষগুলি, সেগুলি যাতে আমরা নবনির্মিত করতে পারি, নতুন করে নির্মাণ করতে পারি এবং টোটালি স্কুলের পরিকাঠামো আমরা পরিবর্তন করতে পারি, সেই উদ্যোগ আমরা নিয়েছি। এবং আমি অমর স্যারকে আশ্বস্ত করতে চাই, এই স্যাংশন লেটার আপনি প্রধান শিক্ষক থাকাকালীন সময়ে নিয়ে যাবেন। কাজ তবে শুরু হোক, কিন্তু স্যাংশন লেটার এটাই থাকবে আমার আজকের থেকে এইটার প্রতি কাজ করা এবং এটা আমি করবই। কারণ আমরা ইতিমধ্যেই এই বিদ্যালয়কে ইংরেজি মাধ্যমে উন্নীত করেছি। A salni pandao MLA jwkno karwi bo manjakha Teliamura Municipal Council ni Chairman Rupak Sarkar, Teliamura bwkhaste achukphang Abhijit Chakraborty, bwkhaste rwngnok naikolphang Biswajit Debbarma, Shraddhamoyee Vidyapith rwngnokni headmaster Amar Dutta no khobwi kubuni adong songrok. Bureau Report, Kokkhorang.